Kekelengen si kelengi Tuhan Jesus Kristus, jumpa ka kita i bas PJJ online i bas minggu enda. Sope lenga kita ngaloken kebenaren Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, si ringan i bas Kinirajan Surga, reh kami ngadap man baNdu i bas pertoton kami. Kami mindo gegeh i bas Kam, mindo kepentaren i bas kami ngaloken KataNdu, i bas kami ngaloken persinget pengajaren i bas Kam nari. Kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megiken KataNdu, megiken Kam ngerana man kami sekalak-sekalak. Ngeranalah Kam, kuasailah kami kerina, o Tuhan. Dage kemahenNdu pe si dem alu keterbatasen Kam pe makeken ia, gelah ngasup ia petangkas kebenaren KataNdu man kerina perpulungenNdu. Enda me pertoton dingen pengarapen kami man baNdu, Bapa. Reh kami i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Shalom mejuah-juah, perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, GBKP Runggun Cibinong, bage pe si naksiken channel YouTube GBKP Runggun Cibinong enda. Jumpa ka kita i bas PJJ online, janah Kata Dibata si jadi oratenta i bas PJJ-nta minggu enda, ibuat i bas 1 Korinti 2 ayat 13 seh 16. Ulihi kami, 1 Korinti bindu 2 ayat 13 seh 16. Ogeken kami man bandu kerina perpulungen, bagenda nina Kata Dibata. Dage asum iterangken kami kebenaren pertendin man kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, labo kami ngerana alu kata-kata si iajarken kepentaren manusia, tapi alu kata-kata si iajarken Kesah Dibata. Tapi kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, labo ngaloken kasa kai si asalna i bas Kesah Dibata nari. La ia ngasup ngangkasa, janah si lang-lang nge e iakapna. Sabap arah cara pertendin nge ngenca maka si e banci iergai. Kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, ngasup ia ertimbang kerna kai pe. Tapi la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Ise kin meteh perukuren Tuhan? Ise kin ngasup ngajarken Ia?" Tapi i bas kita lit kap perukuren Kristus. Terjeng jenda. Perpulungen si kelengi Tuhan Jesus Kristus, jumpa ka kita i bas PJJ online enda. Temanta i bas minggu enda, e me kap dalam rangka GBKP njayo 79 tahun, e me kap dewasa kegeluhen pertendin, enda me temanta. Perpulungen si kelengi Tuhan, mungkin piga-piga enggo menda sieteh ras-ras, mungkin lit ka nge si langa meteh, e maka perlu ipebetehken kami. Maka adi ning kami rusur ngatakenca man banta kerina perpulungen, surat 1 Korinti bage pe 2 Korinti, 1 Korintus, 2 Korintus. Adi ning kami secara tulisen i bas kami nikapken bahan PJJ enda perpulungen ni Tuhan, surat-surat Paulus man perpulungen Korinti menurut kami tuhu-tuhu luar biasa surat enda, bage pe seh kal bagesna, si merupaken dokumen-dokumen si erbanca kami ya, sebagai penulis bahan PJJ enda, maksudna kami si nikapken bahan PJJ man bandu perpulungen kami GBKP Cibinong, sangat-sangat kagum, tuhu-tuhu kagum ngoge surat enda. Mungkin adi sitik kal bereken kami referensi tambahan pemeteh. Mungkin surat 1 Korintus, 2 Korintus, 1 Korinti, 2 Korinti, la megah bagi surat Roma. La megah. Ya. Ntah pe bagi surat Epesus, tidak semegah surat Roma ataupun surat Epesus. Tidak tajam, la tajam bagi surat Galatia. Ntah pe la lembut kal, la berisi kedamen, si erbanca dem kemalemen ate bagi surat Pilipi. Tapi perpulungen Tuhan, surat-surat Korinti barangkali e me surat si tuhu-tuhu banci erbanca kita terpesona. Surat 1 Korinti e me bagina ras sada korespondensi ataupun surat-menyurat si yang cukup panjang, si cukup nggedang antara Paulus ras kalak Kristen i Korinti. Secara keseluruhan, Surat e, Paulus e menulisken, nuratken sekurang-kurangna empat surat man perpulungen i jah. Ikirimna surat, ikirimna empat surat. Karena menurut penelitian, surat 1 Korinti enda me suratna si peduaken, ya. Kita tidak tahu kenapa akhirnya surat yang pertama tidak ditemukan lagi. Ya, mungkin lit pertimbangan, mungkin akan kita kaji lebih dalam. Tapi enda me lebe pengantar perpulungen ni Tuhan. Jadi perpulungen ni Tuhan, arah surat enda sidatken sada gambaren si mehuli kerna Paulus sebagai sekalak gembala, sebagai sekalak permakan, si menafsirken ras ndalanken Berita Si Meriah, bage pe iertikenna pengajaren Berita Si Meriah kempak permasalahan-permasalahan si terjadi i bas perpulungen Korinti. Jadi perpulungen ni Tuhan, adi ning kami ngatakenca bage pe buku ngatakenca, la lit perpulungen si deban si erbahan masalah, bage pe erbahanca sakit hati si seh kal bagesna man Paulus bagi si ilakoken perpulungen Korinti. Jadi luar biasa sekali. Luar biasa sekali bagaimana Paulus secara mendalam, alu dem ate keleng, alu dem kajian-kajian si seh kal bagesna, uga ia menyurati perpulungen Korinti gelah ula terjadi perselisihen, gelah ula terjadi perubaten, gelah ia kerinana natap kempak Kristus. Si erbanca kami, aku sendiri, Pendeta Andreas Pranata Meliala, kagum nandangi surat enda. Labo terutama kekeliruan si enggo bengket, ntah pe kesalahan pengajaren si enggo bengket ku bas perpulungen e. Tapi si erbanca kami kagum cara Paulus menjawab masalah-masalah itu sebagai seorang gembala. Cara Paulus njabap ntah pe menganalisa persoalan e, erban solusi nandangi persoalan e sebagai sekalak permakan. Jadi perpulungen ni Tuhan, dalam rangka temanta dewasa kegeluhen pertendin, jadi melala kal persoalan-persoalan si nihadapi paksa si. Melala kal perubaten-perubaten, perselisihen, la siangkan, la sitabehen. Jadi perpulungen ni Tuhan, inti persoalan bahan PJJ-nta 1 Korinti 2 ayat 13 seh 16, inti persoalanna e me perukuren manusia la pernah banci nentuken kerina isi Berita Si Meriah. Karena otak kita, hati kita, kebeluhenta, gegehta, talenta, kai kin pe si lit bas kita, tidak akan pernah mampu menangkap dengan baik dan sempurna apa isi keselamatan, ntah pe kai isi Berita Si Meriah. Adi la kin kita ibabai Kesah Tuhan, adi la kin kita ipimpin Kesah Dibata. Jadi enda me inti persoalanna perpulungen ni Tuhan. Aminna pe paksa si melala ahli pidato, melala ahli filsafat, melala ahli-ahli si deban. Tapi nina Paulus, harus me enda sieteh, harus me enda sideheri kepentaren Dibata e, alu kita ibabai Kesah Dibata gelah banci kita dewasa. Erkiteken Berita Si Meriah e tuhu-tuhu labo ngasup manusia ngantusisa. Kai isi pusuh Dibata, kai isi pusuh Tuhan labo ngasup manusia e ngantusisa erkiteken manusia e dem kelemahan, dem keterbatasan, e maka harus lit i bas ia Kesah Si Badia guna ngertiken, guna ngantusi, guna memaknai kai sura-sura Dibata i bas kegeluhen manusia. Adi la kin ibere Dibata gegeh guna ngantusisa, labo kita ngasup ngertikenca, labo kita ngasup ngantusisa perpulungen Tuhan. Siakap kin kari rusur silanglang, siakap kin kari rusur lit nge ukur-ukur kalak e la mehuli man banta. Sebab Berita Si Meriah, sebab Berita Si Meriah labo sistem perukuren manusia. Karena Injil, Berita Si Meriah e me sistem perukuren Dibata si ipesehna man manusia. Cara rukur Dibata, cara Dibata ndalanken keleng ate, cara Dibata ndalanken pelayanen, cara Dibata ndalanken si mehuli, ipesehna man manusia, e maka harus melalui sudut pandang Dibata me kita ndeherisa. Alu bage, ise pe si njelasken, ise pe si ngertiken Berita Si Meriah, iterangkenna kebenaran pertendin e man kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna. Hanya kepada orang yang benar-benar dekat dengan Tuhan, hanya kepada orang yang benar-benar merasakan hubungan baik dengan Tuhan dalam suka duka, hubungannya dengan Tuhan yang benar-benar bisa mengerti apa maksud Tuhan dalam hidupnya. Dage uga kalak si la ndeher hubunganna ras Tuhan, enda me kesempatenta erlajar kerina perpulungen Tuhan. Maksudna, kita kerinana langa bo sempurna kal, langa bo serta kerinana hubungenta ras Tuhan, tapi uga kita terus erlajar, ibabai, ipimpin, ikendaliken Kesah Dibata, gelah alu bage hal-hal si sifatna rohani harus didekati juga dengan hal-hal yang merohanikan kita. Karena perkara-perkara rohani tidak bisa diartikan kalau kita tidak berpikir rohani. Perpulungen ni Tuhan, si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, berarti Kesah Si Badia, Kesah Dibata si ngajari kita e, la ibungkusna pengajaren Berita Si Meriah e gelah dewasa kita kerinana, tidak dibungkus dengan pengajaran manusia. Aminna pe memang perlu metode, perlu lit kemasen-kemasen pendita ninta. Memang itu perlu, tapi itu hanya sepersekiannya, perpulungen Tuhan. Kerinana faktor-faktor, labo faktor lima besar kal e, faktor sekian itu semuanya. Faktor yang utama adalah kehidupan doa, kehidupan peribadahan, kehidupan pembacaan Alkitab, bage pe kegeluhen pelayanan uga kita mereken dirinta, nggit nampati, nggit sikeleng-kelengen, nggit melayani kalak si deban. Bagin kita ngkelengi Dibata, melayani Dibata. Jadi bukan melalui sistem pengajaran manusia. E maka kita kerinana harus erpersekutu man Tuhan, harus berserah kepada Tuhan, tandana dewasa kegeluhen pertendin. Ini berkaitan dengan jiwa, berkaitan dengan pertendin. E maka labo berkaitan gelah sor cupingta, gelah sor matanta. E maka labo banci ban-ban nehken kata Dibata, sebab kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, kalak si sehat, dia mampu menerima yang bagaimanapun pahitnya dalam kehidupan ini. Uga kin pe pagitna tambar e, kalak sehat, ngasup ia, perpulungen Tuhan. Sebab tehna bahwa ia perlu lalap sehat, ia perlu lalap vitamin kata Dibata, enda me kalak si enggo dewasa. Perpulungen ni Tuhan, ulihi kami la ibungkusna pengajaren Berita Si Meriah e alu pengajaren manusia, tapi ipesehna pengajaren Kristus e uga bagi litna. Alu make perkataan si iajarken man bana, man kalak si ngaloken kata Dibata e, alu pembabai Kesah Si Badia. Kebenaran Dibata la perlu ibumbui alu kebeluhen manusia. Tidak perlu. Tidak perlu dibumbui dengan kehebatan manusia. Kebenaran Dibata e bakal teridah mehuli adi isehken alu kata-kata si iajarken Kesah Dibata. Kesah Dibata lebih meteh uga carana nehkenca hal-hal si lit i bas diri Dibata, asangken ahli kritik, ahli pidato, ahli filsafat si hebatna kal i doni enda. Hanya Roh Tuhan yang bisa menerjemahkan apa pikiran Tuhan. Hanya Roh Tuhan. E maka kita kerinana perlu ersikap. Perlu sope lenga kita nehken penggejapen, sope lenga kita jadi tuan rumah PA Moria, PA Mamre, PJJ, sope lenga kita bengket ku gereja, sope lenga kita ngaloken khotbah, perlu lebe kita tutus ertoto man Tuhan, mindo gegeh man Tuhan gelah ikuasai Dibata kita, gelah tuhu-tuhu Kesah Dibata e, Kesah Si Badia e ngajari kita ngantusi kai sura-sura Dibata. E maka bagi si ikataken Jesus i bas Johanes 8 ayat 47, "Kalak si reh i bas Dibata nari ibegikenna kap kata Dibata. Tapi kam labo i bas Dibata nari, e maka la kam nggit megikenca." Tegas itu. Kesah e me ngertiken kerna Dibata. Roh Allah yang mengertikan tentang Tuhan itu sendiri, tentang Allah itu sendiri. Tapi nina perpulungen ni Tuhan, kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, adi bas bahasa Indonesia nina ikataken si la lit bas ia Kesah Dibata, bas bahasa Indonesia ikataken manusia duniawi, e me manusia alamiah. La lit i bas ia Kesah Dibata bage pe la erkiniteken. Si tetap denga berpikir melalui batas-batas keterbatasan dunia. E maka kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, kalak si la lit i bas ia Kesah Si Badia, mesera dewasana, mesera ia nehken pelayanen, mesera ia berpikir positif, mesera ia nggit berkorban, mesera ia nggit sisampat-sampaten, mesera kal nge, maka lalap nge pesimis, lalap nge mbiar, lalap aru atena, lalap ia khawatir, lalap ia mengeluh. La ia erkiniteken nina, sebab dia masih berpikir dalam taraf pemikiran dunia. E maka terbatas nge rusur akapna pelayanan enda. Lo kita banci, lo kita ngasup e, lo kita ergegeh e nina. E maka perpulungen ni Tuhan. E maka harus me kalak ngaloken kuasa Kesah Dibata guna banci ipimpin, ikendaliken, ibabai ras idemi Kesah Dibata e. Sebab manusia si langa ipebadiaken la ngaloken hal-hal si lit i bas diri Dibata. Manusia yang belum dibersihkan, yang belum menerima Tuhan, yang belum menerima kebenaran firman Tuhan arah pembabai Kesah Si Badia, la ia ngaloken hal-hal si lit i bas diri Dibata. Tidak menerima hal-hal yang memberikan kebaikan bagi dirinya. Erkiteken kai? Erkiteken dosa enda kerinana maka manusia nulak kebenaran Dibata. Dosa membuat kita sok jago, dosa membuat kita sok hebat, dosa membuat kita sok mengerti semuanya. Siakap kita enggo meteh kerinana, e maka situlak kebenaran Dibata. E maka kebenaran Berita Si Meriah e, erkiteken dosa ndai, merupakan kebodohan, merupakan kebodohan. Enda me isu. Enda me isu utama, salah sada isu utama i bas bahan PJJ-nta enda. Bodoh akap kalak Korinti. Kenapa mereka mau menyembah Yesus yang disalib? Kenapa mereka mau menyembah Tuhan yang lemah? Kenapa mereka mau mengampuni orang yang sudah menekan mereka? Kenapa mereka, engkai maka kalak enda nggit ngalemi salah kalak nina? E maka kebenaran Berita Si Meriah e merupakan kebodohan man manusia si langa ngaloken kegeluhen si mbaru. Itu merupakan kebodohan, merupakan kelemahan, merupakan keterbatasan. E maka perpulungen ni Tuhan, adi ateta ngukuri perkara-perkara rohani, manusia si kebenen Kesah Dibata la banci ngukurisa, la banci ngertikenca. Sebab hal-hal si terjeng banci iantusi secara rohani. Perkara-perkara rohani hanya bisa dimengerti dengan cara rohani. Nggak bisa dengan yang lain. La banci, perpulungen Tuhan. E maka di temanta dewasa kegeluhen pertendin. Sebagai kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, nina, ngasup ia ertimbang kerna kai pe. Ise erbanca? Kesah Dibata. Roh Tuhan, Kesah Tuhan. Kalak si dewasa kegeluhen pertendinna, kalak si dewasa kegeluhen pertendinna ngenca si banci menilai hal-hal si sifatna rohani, janah ia jine la inilai kalak si deban. Tidak mampu orang menilai dirinya, tidak mampu orang mendikte dirinya, tidak mampu orang menekan dirinya, tidak mampu orang menjatuhkan dia. La ngasup kalak e. Engkai maka bage, perpulungen Tuhan? Sebab bagi kata kami ndai, enda merupakan sindiren, merupakan bahasa sindiren man piga-piga perpulungen Korinti si beranggapen kalak si deban si ngaloken Berita Si Meriah e me kalak bodoh. Kalak bodoh. Ngalemi salah bodoh. Harus ka ngebalas nina. Berarti orang Kristen e bodoh nina. Tapi Paulus mengatakan, justru itulah kekuatan Injil. Justru e me kekuatan Dibata. I bas ia nggit ngalemi salah kalak. I bas Dibata e nggit nasapken dosa. Jadi perpulungen ni Tuhan, nina ka ngatakenca i jenda, adi memang kin bodoh kalak Kristen e, adi memang kin bodoh, la dewasa kalak si ngaloken Kristus e nina, uga banci kalak si deban mengevaluasi kebenaran, adi i bas kalak e pe labo lit Kesah Dibata si petangkas kerna kebenaran Dibata. Jadi penungkunen man banta, engkai maka kalak si dewasa kegeluhen pertendinna la banci inilai arah kalak si la dewasa pertendinna? Sebab jawabna, sebab ise kin meteh perukuren Tuhan? Sebab ise kin meteh perukuren Tuhan, perpulungen Tuhan? Ise kin ngasup ngajarken Dibata? E jawabna. Mungkin seperti pertanyaannya, tapi itu jawaban. Siapa yang mampu mendikte Tuhan? Siapa yang mampu mengontrol Tuhan? Tidak ada yang mampu. Bahkan teklah kita, kalak si sedekah enda mungkin iuru-uruna pandita, ibahanna gereja enda ceda, yakinlah nanti suatu saat dia akan sadar, la iarapna berubah pagi ia, ia ka me pagi si nampati dahin Berita Si Meriah e. Jadi perpulungen ni Tuhan, enda ikutip Paulus i bas Jesaya 40 ayat 13, arah kutipen enda Paulus ngajarken maka kalak si dewasa kegeluhen pertendinna, la ia perlu persinget ntah pe penilaian arah kalak si la dewasa pertendinna. Erkiteken Kesah Dibata e jine si ngajar ras mpebetehken man kerina kalak si dewasa kegeluhen pertendinna. Nah, jadi konteks bahan PJJ-nta enda 1 Korinti 2 ayat 13 seh 16 ngerana kerna perukuren Dibata si terjeng banci, si hanya banci ieteh arah Kesah Dibata. Kalak si lit i bas ia Kesah Dibata nge si banci meteh kebenaran Dibata. Sebab ietehna rahasia Dibata, erkiteken enggo ipetangkas Dibata man bana erkiteken lit i bas ia perukuren Kristus. Karena sudah disingkapkan, enggo ipetangkas man bana erkiteken lit bas ia perukuren Kristus. Kristus ngenca meteh secara sempurna sura-sura Dibata. E maka si jadi usihenta, si jadi patokenta e maka Kristus, 100% Allah, 100% manusia. Kalau ingin menjadi manusia yang seutuhnya, lihat Tuhan kita Yesus Kristus. Kalau ingin melihat kasih sayang Allah dalam dunia ini, lihat Tuhan kita Yesus Kristus. Enda saja rumusna perpulungen Tuhan. Adi ikataken lit i bas kita perukuren Kristus, ertina sieteh sura-sura Dibata. Hal enda berarti ngergai ras natap kerina perkara sue ras cara Dibata natapsa. Menilai kerina perkara sue ras cara Dibata menilaisa, engkelengisa si ikelengi Dibata. Hal enda berarti sitandai me, nandai kebadian Dibata bage pe uga ngerina dosa. Ketika kita tahu Yesus itu marah, berarti kita tahu Yesus itu tahu bahwa ketika aku marah, berarti seperti itulah ngerinya dosa. Em kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna. Tehna apai batas-batas kegeluhen enda, apai si man tatapen, apai si la man tatapen, apai si man beginken, apai si la man beginken. Apai si man dalanenken, apai si la perlu man dalanenken. Enda me kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna. Dia tahu bahwa dosa itu sangat mengerikan. Ketika berpisah dari Tuhan itu ngeri. Bage me, alu ngaloken kesah Dibata bage pe mematuhi kesah e, nilai-nilai ras pandangan kegeluhen kalak si tek jadi tuhu-tuhu berbeda arah cara ras kebeluhen doni enda. Berbeda. Berbeda. Dia tidak akan sama dengan dunia ini. Jadi perpulungen Tuhan, 79 tahun GBKP njayo. Ya. Ertina arapken min kita kerinana terus erlajar, ngangkai sura-sura Dibata, meteh rencana Dibata, terus erlajar. Terus erlajar. Sebab salah sada ciri rumpun gereja Kalvinis e me utamakenna belajar dan mengajar. Segedang geluh perlu kita belajar dan mengajar. Johannes Calvin ngataken maka serayan Tuhan e perlu mbue erlajar. Jadi njayo kita mandiri secara teologi, secara daya, secara dana. Tiap anggota perpulungen perlu lit i bas ia kininggiten, kemauan mengembangken diri guna terus erlajar, ngertiken, pelajari kata Dibata. E maka, adi terus kita erlajar, dalam rangka kita menyikapi, kita berusaha terus mandiri, secara teologi, secara daya, secara dana. Ertina da kam, enggo lanai man suruh-suruhen kita maba pertoton syafaat. Lanai man suruh-suruhen kita ku gereja. Lanai man suruh-suruhen kita PJJ, amin pe kita PJJ rumah, PA i rumah. Tapi enggo lit ersuruh ukurta i bas pusuhta nari, bas ukurta nari. Sebab engkai? Banci e maka gereja la terjeng tambah persentase anggotana. Perlu iperdiateken, maka tambah lenga bo banci ikataken bertumbuh perpulungen Tuhan. Jadi, si perlu iangkatken i jenda bahwa gereja seharusna erbanca perpulungen bertumbuh jadi reh dewasana, seh maka banci ngergai kerinana. Sebab lit ka nge gereja beluh erbanca puas selera konsumen bage pe njadiken produk gereja e lako, tapi kurang beluh ngangkat konsumenna ku bas tarap kegeluhen si lebih meganjang bage pe lebih luas wawasenna. Enda penting perpulungen Tuhan. Maksudna lebih luas wawasenna, ertina lebih profesional ka, lebih tutus ka perpulungen e, ku gereja tutus ka ia erdahin, la ia ngelupaken kerinana. Jadi ertina dewasa ningen e, dewasa kegeluhen pertendin, bengket jadi anggota gereja, tentu labo maka berarti kita terjeng tercatat secara administrasi. Tapi bengket ku bas gereja e, ku bas kegeluhen, bage pe kegiatan-kegiatan gereja e. Itulah yang namanya hidup di dalam gereja, itu yang namanya dewasa. Bengket ku bas kegeluhen gereja, berarti kita ikut muat bagin i bas ndalanken kegeluhen gereja, enda me dewasa. Ikut bertanggung jawab kerna maju mundurna gereja, bage pe ikut muat bagin menanggulangi bage pe ngadang kerina biaya-biaya kegeluhen gereja. Kita ikut berperan i bas mereken ide, perukuren, talenta, gegeh, waktu bage pe senta. Sebab jadi anggota gereja labo berarti ndatken hal-hal si mesuna, si gampang. Mungkin malah sebalikna, bertanggung jawab bas hal si berat sekali pe. Jadi anggota gereja memang labo ertujun gelah guna seterusna dalan kegeluhenta jadi lebih lancar, lebih untung. Erkiteken si gereja juga tidak patut mengiming-imingi kepada jemaatnya akan hal-hal yang tidak mungkin bisa dilakukan. Jadi perpulungen ni Tuhan, sanga jadi anggota gereja, ula sisungkun kai nge si dat ulihna. Tapi sungkunlah kai nge sumbangen ide, talenta, gegeh si banci ibereken kita. Sabap bagenda, i bas kita nehken si mehulina man Tuhan, alu kita nehken persembahan dalam rangka dana dan daya, ya. Enda pe berkaitan tentang teologia, kemandirian teologia, daya ras dana enggo je kerinana. Mungkin si jadi penungkunen, apakah si e berarti kita harus mereken mbue sen ku gereja, Pandita? Tandana dewasa kinitekenta ninta. La bage. Patoken guna persembahan labo soal belin kitikna. Tapi apakah persembahan e enggo pantas, enggo sue? Apakah jumlah si persembahken kita man Tuhan sue ras penghasilan si datken kita? Enda me mandiri, enda me dewasa secara teologia, secara kata Dibata, secara daya ras dana. Sue berarti seimbang, sebanding tah pe seri. Apakah jumlah sen si persembahken kita sue ras ertanta ntah pe sue ras penghasilenta? Adi si lit i bas kita e me sen kitik, suelah si persembahken e me sen kitik. Tapi adi lit si bas kita sen galang, apakah patut kita mempersembahken caka sen kitik? Si banci erban sukat-sukat, patoken apakah persembahan itu sue ntah lang, tentu kita nca metehsa. Dalam rangka kita dewasa secara teologia, daya dan dana. Amin pe gereja e me lembaga kiniteken perpulungen Tuhan. Amin pe gereja e me lembaga rohani, tapi gereja perlu biaya. Ise nari adi la kita si ikut muat bagin ngelitken biaya e tengah-tengah gerejanta enda GBKP Simalem enda? Enda me salah sada dampak jadi anggota gereja si dewasa kegeluhen pertendinna. Sebagai anggota gereja, kita ikut bertanggung jawab mpekena-kena memelihara kegeluhen gereja. Jadi anggota gereja berdampak namaken pusuhta i gereja. Menaruh hati kita di gereja. Namaken pusuh berarti namaken ertanta. Di mana hatimu, di situ hartamu, nina Tuhan Jesus. Adi sitamaken je pusuhta berarti je ertanta. Banci sinen Matius 6 ayat 21. Tapi kenyataanna berbeda perpulungen Tuhan. Sentabi kal ya, pendeta, engko maka bage kal ya ngerana, apakah bage kal, labo bage kal sukat-sukatna patokenna dewasa, Pandita. Tapi enda menentuken perpulungen Tuhan. Pusuhta lawes ku gereja, tapi ertanta lawes ku ingan si deban, ku restoran, mall, salon, butik. Hati kita pergi ke gereja, tapi harta kita pergi ke restoran, pergi ke mall, pergi ke salon, pergi ke butik. Ku ingan-ingan si bage me lawesna sen galang ndai ertanta ndai. Kalau kita katakan, "Di mana hatimu, di situ hartamu," berarti kita tidak memberikan hati kepada Tuhan. Kita tidak memberikan jiwa kita. La sibereken pertendinta man Tuhan. Sibaba kita ku gereja e me sen kitik, jiwa yang kecil, hati yang tidak berkomitmen kepada Tuhan. Apakah itu yang dinamakan dewasa? La kita berkomitmen. Sipandangi rusur. Adi dewasa artina ngasup kita ngaloken si guapana pe. Orang yang dewasa dia tidak pergi, dia tidak mundur, walaupun tidak seperti yang dia pikirkan, dia tanya selalu kepada Tuhan. "Uga nge enda Tuhan, enggo me enda mehuli. Aku enda lit bereken masukan, uga nge enda. Adi la mehuli kena akapndu, tuduhken dalan, bereken tanda Tuhan," ninta. Jadi perpulungen Tuhan si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, adi sinen i jenda, maka marilah siakui bersama bahwa identitas kita sebagai gereja Tuhan, kadang-kadang kita enggo nadingken identitas si tuhuna. Kita lanai bo mengutamaken pendahin kesah, tapi logika, bage pe ilmu manajemen, bage pe teori. Gereja gundari enggo lanai megermet nandangi suara kesah, tapi logika si sekel iutamaken, menaken perkembangan gereja. Gereja-gereja i doni enda pada akhirnya mengakui kesalahan enda harus kembali bahwa gereja adalah persekutuan roh. Kepentaren Dibata harus ngelebihi kepentaren manusia. Kita harus namaken kepentaren Dibata i babo logikanta. Ula nari sipandang rendah kalak si bergumul kerna persekutuan roh. E maka tandana kita dewasa salah sadana sitabahken kami. Bacalah Pustaka Si Badia secara rutin. Ertotolah, saat teduh, bergumullah ras Kesah Si Badia. Enda me tandana kita dewasa perpulungen Tuhan. Enda me kata Dibata si banci bagiken kami. Mbelin kitikna, gedang kenekna gia kata Dibata tentu tama guna man banta. Sebab orang yang dewasa tidak akan pernah berpikir apakah pendek atau panjang firman Tuhan yang ditaburkan kepadanya, tapi dia akan selalu haus. Itulah ciri-ciri orang dewasa. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami. Sampatlah kami, gelah banci ngertikenca bage pe ndalankenca, gelah alu bage lalap kami babai Kesah Dibata, Kesah Si Badia. Dewasa kami, lalap kami terus berusaha ngertiken kerna sura-suraNdu. Dewasa kegeluhen pertendin, la terjeng secara fisik ngenca, la terjeng si ntabeh-tabeh ngenca ate kami megikenca, tapi si uga pana pe nggit kami ndengkehken sura-suraNdu man kami. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami. I bas Jesus Kristus kami ertoto. Amin.